Hello kids, hope you all best. First we know about color name: green color, sky color, pink color, purple color, red color, parrot color, black color, brown color, orange color, yellow color. Now kids, let's start our lesson. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha, dal, zal, ra, za, sin, shin, صاد, ضاد, طا, ظا, عین, غین, فا, قاف, کیف, لام, میم, نون, واو, ہا, حمزہ, یا. Now kids, let's start repeat our lesson. الف با تا سا جیم ہا خا دال زال را زا سین شین صاد زاد طا ظا عین غین فا قاف کیف لام میم نون واو ہا حمزہ یا.